En ce moment, il me vient une vague mélancolie et un vague désir paisible qui paraît et disparaît. Parfois aussi, au fil des ruisseaux, il se forme sur l'eau des bulles qui naissent et se défont. Et elles n'ont d'autre sens que d'être des bulles d'eau qui naissent et se défont. Au lendemain de la traversée des plongées suffisantes, la terre organisée remonte ses remparts. On reprend la peur, les coups de feu dans le fleuve passager des larmes, les libellés de lavoir du grand cahier grinçant. Il y avait une jeune fille dans le temps qui démêlait ses cheveux d'une brosse ancienne, d'écailles de tortue et de mélancolie. C'était obscur et ondoyant. Postez-vous dans la fêlure et retenez la seule vérité clinique de ces mouvements heureux. C'est elle qui brandille dans les feuillages. C'est elle qui romantise le rassurant couvert des branches, reprend l'inquiétude dans ses mains pour s'en rafraîchir le visage. Parlez-moi encore du système mélodique et de son écho perpétuel, de cette peur encore qui s'endort avec les mains et l'os maintenant visible de tous. Les froissements sont espérés. Tu t'approches d'une image à pas lents, sans brusquerie. L'image recule de quelques lettres. Apeuré ne montre que son profil de page blanche. Son mince étage de papier. Sa tranche la plus obscure. Elle traverse ta mémoire sans profondeur ni but. Qu'elle tourne son visage vers toi et sa proposition te séduira d'un instant de vérité. Les automates se garent au bord du précipice, font un bruit de rochers et de nacre obtuse. Empêtré dans les ressorts, l'automate mécanique se répète du soir au matin. Aucune seconde ne compte pour les engrenages. Au fond du four de la nuit, replié sur sa mémoire, il s'aventure dans ses rouages. Situation graisseuse de ses gesticulations anciennes, tombe sur celui-ci qu'il ne connaissait pas, ne l'avait jamais remarqué. Qui de la pierre ou de l'insecte connaît sa propre vérité? Il nous faudrait beaucoup plus de sang pour abreuver la méthode. La main usée, infatigable, écrit à force d'innocence et d'entrain à vouloir sortir de la cage un instant. Vous me demandez si je connais l'instant de la vérité, l'heure exacte de son apparition sur la table de travail, sa place dans l'organisation du monde. Démuni par l'écho envahissant de la question, pourtant déposée avec prudence au fond du miroir, tout redevient trouble et incompréhensible. Seuls les mots, alignés avec constance, connaissent la profondeur exactante de la serrure. Finalement, le terreau nous embellit. Escargots, feux follets et lombriques. Au cimetière de l'herbe ondule sur les carreaux de la mélancolie. Et l'agent de service sifflote une chanson. Les protagonistes du temps présent s'échangent des bons mots dans la salle des pas perdus. Connais-tu celle qui vient de s'asseoir sur la tombe du voisin?
Laure, Béatrice, Cassandre, Hélène, Genièvre peut-être. La culture se retire, les genoux en sang dans les travées gravières. Une conscience épuisée bâille à la fenêtre les encombrements de la nuit et ceux du sablier trop expéditif. Un enfant joue près de la pelle mécanique en regardant sa mère perdre ses cheveux. La marelle est orgasmique, l'école en deuil, les enfants perdus dans les ossements parentaux. Débordaient du cauchemar et des balcons debout les organes pesants d'humains désolés. Les fontaines ubérales étaient asséchées. Une jeune femme sous les gravats de l'âge bien portant se débattait, les jambes tourmentées. L'homme soucieux, accompagné de sa force déclinante et de sa plus belle figure de style, se repencha pour la première fois sur la vide. Le ciel tournait à l'eau de rose. Un trait de vinaigre érubescent zébrait l'ensemble. Le sang battait l'outre et le flacon. La nuque était renversée dans le vide, oscillait. Et le château sans visiteur déversait ses regrets dans les douves pleurantes. Tout était crypté, illisible. Les archéologues perplexes. Le fruit est au fond du mortier de terre, noyé dans la création de l'image. Tout est son contraire dans la logomachie, de vieillir l'enfance aveugle. Tout se déroule comme prévu. Le serpent, la serpe, l'esprit d'escalier, la berceuse implacable des allitérations, le vent, les seins nus. Viens près de moi. La composition, la décomposition des ritournelles qui nous détournent du centre astral, la table de multiplication des orgies verbales. Par la route que l'on voyait filer dans les dédales inconnus, grandissaient à vue d'œil des forces qu'il nous fallait accepter de recevoir en plein poitrail. Quelques-unes portaient un cadavre sur les épaules, des ferrailles encombrantes, un taureau de porcelaine bruyante, d'autres, des fleurs odorantes renforcées, une nacelle d'osier comme un papillon lucide. Le ciel, une fois de plus, se refusait à toute explication. Des amoureux, dans un coin retiré de la fiction, désiraient par-dessus tout se taire, et ce, pour toujours, dans l'acte héroïque de la reproduction. Ils dorment sur les braises, des images s'élèvent de leurs chairs attristées, partent en fumée, s'étalent sur les jeunes lèvres qui rient d'une fleur découverte dans le premier jour. Il y avait des prés fleuris des deux côtés de la route d'été. La traversée de ces deux éléments parallèles et identiques fut, à l'instant de se faire, marquée pour toujours dans la mémoire de l'enfant, accompagnée d'une jeune fille contemplée. L'été se pliait en deux dans le buisson et se morfondait dans l'ombre épineuse. Plusieurs morts plus tard, il regarda cette autre jeune fille s'éloigner de sa vieillesse, un cahier de poèmes contre sa poitrine immature. Il y avait des prés fleuris des deux côtés de la route. L'été se pliait en deux dans le buisson et se morfondait, pour la deuxième fois, dans l'ombre épineuse.